amuin sangkakala panagnan huyop yat tubiayan malungsad in amuin dunya ini malungsad mga katao tayo manguran in dunya ini wairuun bag ubusyat to bag tuyop hikarwa amuna al-ba'as amuna nikatu al-ba'as amuin magbangon na in manusia dahil amuin tiap-tiap pakuburan niya magbalik na inyawa ibansin pamaranan gumawa na rin doon na mga mampangyat to haulatan niyo atawa diin na inkahalan niya mga nakutkot siya nakaon siya natun siya si mangutkot haun siya to kya buwa biyayan nainang na siya mga kuan atin niya mga najis nakatun kaniya haun siya to dito siya gumawa ibansin pamaranan niya gumawa mga katao tayo manguran laong sin mga subiyaya natin niya biyari niya tulong niya jumatu atin niya yung pamaranan ini pila tahun na nahansul na biyari niya tulong gumawa na isab siya usuban si baran niya laong si mga ulama in Allah subhanahu wa ta'ala makagaus hakatan uno-uno uno yung kahalan in gausin Allah subhanahu wa ta'ala mangsa mabay magpapanjari uno-uno na kun fayakun ayakula kun fayakun hamunga dyan sin Allah subhanahu wa ta'ala magparma na dyan siya kun paon kau magpaon kau maon na mga katao tayo mga nabiyan wayro net to makabuha wayro net to amoy mga maunit talion si bar iman nabiyanin amuin kahalan mga katao tayo mga murang wa mimma yadkhulu fil iman bil yawmil akhir al ba'th fa Allah subhanahu wa ta'ala yab'athu al ajsada yawm al qiyamati hufatan uratan ghurla hati niya mga katao tayo manghuran hikatu amuin buhiun na sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga manusia adlaw kiyamat in ini mga katao tayo manghuran kiyamatul kubrana amuin kiyamat dakula na mga katao tayo manghuran in kiyamat sugra mga katao tayo manghuran amuna in amuin tiyatungan kau diagpakan kau sin kamatay mo na ini gumawa na mga katao tayo manghuran pag usuning kahalan nila hufatan, uratan, ghurla in hatisin hatinya hufatan ini hatinya wayruun unu-unuruun kanila daing namayan ang mga chinyelas atawa mga sapatos wayruun unu-unu kanila roon mga tamungon atawa tamungon wayruun kahalan nila doon kanila uratan laysa alayhim libasul badan wayroon doon kanila amuin ipagtampan sin kahalan aurat nila uno-uno wayroon mga katao tayo manguran pagubos uno pa ghurla ay ghayru makhtunin atin yung kahalan nila katan wayroon magbalik in amuin karyasan nila diya na sin kauna nila katan wayroon sila na Islam mga katao tayo manguran daong si mga ulama magbalik in uno-uno na amuin na daing pamaranan nila magbalik at besing kain na tagna magbalik besing kain na tagna para man sin Allah subhanahu wa ta'ala artinya kama bada'na kama amuin para man sin Allah subhanahu wa ta'ala kama bada'na awwala marrah amuin buiun sila papanjariun sila sin Allah subhanahu wa ta'ala biyasin katagna namo parman sin Allah subhanahu wa ta'ala sin panagnaan sila biyaon biag anaki ina nila biug sa pasikaan amuin kumpleto bisan nila amuin biag islaman kanila to naigyat to amuin manyo ipaiset to biyan sin aurat nila at magbalik mga katao tayo manguran biat yung kahalan nila ghayru makhtunin artinya uncircumcised yung kahalan nila magbalik besin kain na tagna na uno yung kahalan ini pagpapanjari bago atawa pagpapanjari ataw amuin magbalik sing kain na tagna lang si mga ulama amuin iada mga katao tayo manguran bukon tajdidan amuin aun pangasubo hati niya uno yan laon niya pagbalik pagpangamuin na nang sila bago nagbalik ini nila wayrun rusa-rusa nabukon ini iada piabalik sila amuin biasin ka inatag na buhi sila iban sin kakahinang nila na nahinang nila
biat yung kahalan nila. Bukunin namin, yapanjari sila, bago na isabing kahalan nila. Laung nabiyan mga kataw tayo manguraning kahalan sampai in hadis dengan Aisyah radhiyallahu anha amin baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam yuhsyarun nasu ufatan uratan hurla. Biat yung kahalan nila. Ufatan wayruun amin mga unu-unuruun kanila. Dengan mga chinyelas atau tamungun ipagbadyo nila wayroon mga kataw tayo manghuran. Damikian uratan artinya wayroon unu-unu hipagtampan nila sinamuin aurat nila dengan mga tamungun. Gurula in kahalan nila complete mga kataw tayo balik bisin kayo na tagna bukon sila amin unu-unu kata nagkaigat ka pamaran nila magbalik at bisin kayo na tagna. Long sin Aisyah radhiyallahu anha para Rasul sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu wan nisa'u yanzuru ba'du ila ba'd mangbiat tulong niya Rasulullah in mga kausugan in mga kababaihan magyatu-yatu rin na sinamuin kahalan nila to sa buhay unununo unin bait as ni Rasul sallallahu alaihi wasallam al-amru a'zamu min ayyuhimmahum dalik in pakarajaan adlaw kiamat yan inyan labi siya mahalga labi siya malaggo pakaradyan dahil sinamuin magparuli pa sila mag-yaturi di nila na tumatali mga kataw tayo manghuram wayroon na tujumat mag-yaturi tandaan niya para man sin Allah subhanahu wa ta'ala yawma yafirul mar'u min akhi adlaw yaon amuin magpahuy piyahuy na mahuy nin hang katao dahil nga tayo manghud niya wa ummihi dahil kan ina niya wa abi dahil kan ama niya wa sahibatihi wa bani iban dahil nga asawa niya iban dahil nga anak niya. Kita tanyo na yung pagkasilasa sin mga nasabot ini mga kataw tayo manghuran magtiyaon in pagkasilasa di masipat in magtay anak damikyan in maglanggong biat turay sa mga kataw tayo manghuran di ikasipat in amuin pagkasilasa sumakawa adlaw kiamat uno in jumatu magpahoy piyahoy sila mga kataw tayo manghuran in para man sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin magpahoy piyahoy sila bukon niya ito magpahoy piyahoy ba't mahoy ng katao ikabini ng katao sa in kahalan mga kataw tayo manghuran magpahoy piyahoy in anak mahoy rin ka nama niya in ama mahoy rin isab na yung anak niya biat magpahuin magtiyaon biyan inasawa mahuy rin nga bana in bana dami kan mahuy ra maita likul limri'in minhum yawma idin sya'nu yughni in tiap-tiap hang katawrin kanila in tiyatali nila yung pakaradyaan nila bang biyadiin ini kalapas nila dengan pinal ka jahannam sa biyaon na di matampal in amuin pakaradyaan nalka iban sin sulga ang si mga ulama atin niya in Nabi Allah Ibrahim alaihissalam damikian mahuy siya dengan ama niya in Nabi Allah Nuh alaihissalam dengan anak niya nabiyan yung kahalan mga kataw tayo manghuran nabiyan yung kahalan nilaggo sin amuin parkala ini misan pa yung kahalan amuin wayroon na amuin uno-uno na kapanyapan panamong wayroon na panamong ipagtampan sin aurat damikian yung kahalan nila jukup-jukupan Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala kama bada'na awwala khalqin nu'idu biyasin artinya buhiun sila magbalik biyasin kapanagnaan namo sila piapanjari ibalikun namo sila ito Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala kama bada'na biyasin katagna namo awwala khalqin sin panagnaan pagpapanjari nu'iduhu ibalik namo siya ibalik na mo siya mga kataw tayo manghuran para man sin Allah subhanahu wa ta'ala nabiyahayan yung kahalan mga kataw tayo manghuran amuyan inikatu kahalan sin manu si adlaw akhirat amuin magmangun na sila rin nga pakuburan sampai biyayta pa sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin kahalubiluhan sin adlaw yaun amuin pa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun
apabila uyupon na insang kakala fala ansaba lahum yawma idin wayroon na amuin pagbista sin amuin mga bangsa-bangsa atawa family inakoy ni anak ikuan akoy ni family hikuan amuin biya sin hinang sindan diya dunya amuin magtaas tiya asisin kahalan si mga bangsa ataw family biyan ngan adlaw yaun wala yatasaalun wayro na pag-yasubu sin kahalan na biyaan kahalan lagusin adlaw yan mga katawtay mangurang amuin amu yato in hikatu magbangon na manusia in hika upat mga katawtay manguran kaluin niya mo na kahinapusan masabutan nyo rumini sugpatan tanyo mayan ha in hika upat dunuwu syamsi minal khalaiq in hika upat mga katawtay manguran amu na in nabuhi man manusia sumuok na in pasuukon na in amuin suga pa mga piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala sumuok mga katawtay manguran ay takrabu minhum syams sumuok maun kanila in suga wa tukrabu minhum miqdaru mil hatinya tukrabu minhum miqdaru mil ay tukrabu minhum syams wa tukrabu minhum miqdaru mil hatinya pasuukon maun kanila insuga sarta pasuukon maun kanila insuga gantaan 1 mile 1 mile mga katawtay manguran in layo-layo da kuman sin suga bao nila mga katawtay manguran 1 mile pila ra kumanin layo-layo yan laong sin mga ulama at laong sin mga manusia in suga ini waktu biyayaon apabila siya makasuok misan hadya shibaran hatinya hang bianda in unin jumatu la ahraqatil ard tan tutuod masunog in gumi ini na فكيف يمكن أن تكون في ذلك اليوم بهذا المقدار من البعد ثم لا تحرق الخلق نبياري إن كهالا 1 mile da kuman makatawtay manguran in layo-layo sin suga pauhan sin manusia ang padi siya masunog misanin biyayaon ini ang kakwanadya ang kabiyanadya shibir masunog na in gumi unin jawab dan dito at mga katawtay manguran yarin jawab ada kalaong mga sumo makatali kang biyari niya to di masunog laong sin jawab sin kitab anna nasa yuhsyaruna yawmal qiyamah munadul in manusia punon sila hadlaw kiyamat at inyaming parang mahsyar na buhi ni katamasuk punon na sila pa parang mahsyar laysu ala alquwati allati hum alayha al'an bukun in kahalan nila biyasin kusog nila waktu biyayaon waktu dunya bal hum aqwa wa a'zam wa ashaddu tahammula sumakawing kahalan nila labi in ang dilan sila kusog iban malagbuin kahalan nila rito hadto asupaya kana naman nila tuod in amuin uno in kahalan din dito hadto bukum ising pamaranan tayo ni malagbuin kahalan tan mga katawtay ng Quran sabi lang sing kitab hati niya law anna nas al'an sabing kahalan sin pagtindog din dito at mga katawtay ng Quran in lugay niya kay man nga ibu tahun kay man nga ibu tahun mga katawtay manguran dito sila magtindog ahal in suga biadto in kahalan sarta wayroon pagkaon iwan pag-inom wayroon sisilungan buat malain ka ni siyo sadya in pasilungon sin Allah subhanahu wa ta'ala haamuin papanjar yun sin Allah subhanahu wa ta'ala sisilungan nabiyan mga katawtay manguran nalang sin kitab diyan hati niya bangyat to sa upama biyasin pamaranan tanyo biyayaon nadi yat to sabing dukay rin dito at mga katawtay manguran kay man tahun nga kay man nga ibu tahun in lukay tumindog na dito hato sarta wayron pag inom ibang pagkaon
Hati niya mas malagguin kahalan, mas makusugin kahalan. Kung biyasin biyaon, na biyarin, misalan, dua jamad ja, lumalitin pag inumakan biyahan, na minsan na manusia, isa makakuha na ito. Kadi niya kakausan, sa pag inumakan niya, kalagyan si pamaranan niya. Nara hindi hay ni biyatin kahalan, jajawaban, dan dito at mga kataw tayo manguran. Malagguin amuin, piyagbidaan si kahalan, dan dito at ko. Misan in amuin halaw sinsulga, hati niya, wa bi ahlil jannati yanzurul insanu ila mulkihi masirata alfa amin ila aqsa kama yanzuru ila adna, kama ruya dhalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Alam sinsulga mga kataw tayo manguran, hati niya bang aturun sin manusia alam sin sulga in amuin kaya mimilikan niya itukbal kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin pagmilik uno-uno na nikmat alam sin sulga bang niya aturun dahil amuin end to end niya dahil hindi sampai pa kinapusan bang panahon hangi butahun mga kataw tayo manguran in luak niya hangi butahun in luag ni panahon bang panahon sin manusia atawa trabilon sin manusia inluag sin kaya mimilikan niya sin sulga dahil aturun niya rin sampai pa kanapusan hangi butahon mga kataw tayo manguran nabiyaning kahalan mga kataw tayo manguran hangkan sa dahil nga mga salaggo amuin kalugian haadlaw kiyamat amuin antakunal jannatu in kaaunan sin sulga arduhas samawatu wal ard in luag sin amuin sulga biya sin ablang niya biya sin langit iwan bumi in luag niya nabiya ayan na yung kahalan in luag sin sulga wayroon na lugal mo alam sin sulga misambiyaan na lugal in luag wayroon lugal mo alam amo na hindi nga mga salaggo amuin kuwan kalaggo amuin uno kalugian haadlaw kiyamat nabiyan mga kataw tayo manguran biyan tuwing kahalan si manusia magtakad sila rin dito at tuwing suga ang 1 mile dakman harap paun nila biyan in amin kuwan in amin layo sarta kay man nga ibutahon in pagtindog nila wayron pag-inom wayron pagkaon wayron sisilungan buat malainkan sisilungan sin amoy papanjar yun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan di ang para hindi ini mas'ala mga kataw tayo manguran. In kitab tanyo ini atingnya Syarhul Aqidatil Wasitiyah. Sheikh Al-Usaymin. Atingnya ang pamas'ala uno law niya in maksud sin amuin lambong yaon. Amuin hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin pitutumpukan niya to makasilong sila illa zilluhu. Amin lambong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Unin maksudan dito ato lambong sin Allah subhanahu wa ta'ala atawa uno. In maksudan dito ato mga kataw tayo manguran laong sin kitab amin yari kato tanyo ini piangadyan tanyo kitab ay amin lambong papanjarihon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yato. In Allah subhanahu wa ta'ala magpapanjari siya lambong dan dito at bukon lambong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nami at mga kautay tamanguran biyatin kahalan niya in Allah subhanahu wa ta'ala magpapanjari siya lambong haadlaw kiyamat amuin siyo na in amuin kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala makalambong na dito ato isyo yung mga manusia ini nasabot si Rasul sallallahu alaihi wasallam atas pitu parkala mga kataw tayo manguran atas pitu tumpukan si manusia amuin makalambong makasilong halambong ini papanjaron sin Allah subhanahu wa ta'ala panagnaan sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imamun adil sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu pitutumpukan pasilungon sila sin Allah subhanahu wa ta'ala haadla wayrun na sisilungan haamuin sisilungan papanjaron sin Allah subhanahu wa ta'ala panagnaan imamun adil amuin imam adil imaksud niya nakura mga kataw tayo manguran adilin papanaw niya
papanaw niya nakura paadil yung pakuan niya biyan ayat niya atawa unong nang siya nakura biyan adil siya nakura siya alam si masjid adil siya biyari ning pagpaadil muna magpaadil siya pahukuman sara sin Islam biyadin misan siya nakura si masjid bukon atin niya in paunon niya rin yung na masjid amin aturan sa sin Islam. Bukod sa kat na siya, na ako sa ining tagda po si masjid ini. Ako, sin ko yung piyag patindog, nga sabi ito, kakim maakad. Na di man dyan mga bet mga katawad tayo mga uran, sarang natud, sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, inamin, paaunon tanyo. Biyato, imamun adil, nakura adil, ikaruan niya mga katawad tayo mga uran, wasyabun nasya'a fi ta'atillah. O fi riwayatin, fi ibadatillah. Hambuk bagong bata in siya yaon simulig siya apag ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala bagong bata makata di nga pa nagbata bagong bata sampai sa simulig along pag-ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala wa rajulun kalbuhu mu'allaqun bil masajid hambuk usog in pangatayan niya balgantong ha masjid mga katawtay manghuran balgantong in pagsambayang jamaah masjid in iyan wajib yan mga katawtay manguran pa mga kausugan wajib mga katawtay manguran pa kausugan aun pangasuguran dihay ni biadi in sambahayang sin amin usog di si habay di sa madto pa masjid magjamaah puno yadto tasih am la tasih atawa taymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala atawa di taymaon in jawab dan dito at tulong sa mga ulama in sambayang niya masahra biyan, masahra sarta taymaun insyaallah subhanahu wa ta'ala sumagawain siya yasam in siya baldusa sabab sin pagtinggal niya sin kawajiban niya to amoy magsambayang ikausugan jamaah ha masjid sab inukuman uno wajib mga kataw tayo manguran nenusog ini masyaallah rajulun qalbu muallaqun bil masajid balgantong di siya makatana mga kataw tayo manguran malingkan makasambayang sa masjid Allahu akbar tumunay sin sambayang jamaah in hika ipat warajulan tahabba fillah ijtama alay wa tafarraqa alay dua usub lamud na yung babae rin diya ini mga katawtay manguran sabi Rasul sallallahu alaihi wasallam in himumungan niya haupo sumagawa maksud maluag diyan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam mga katawtay manguran sumagawa bang nasabot yung babae aun waktu di makakadin usub sumagawa bang nasabot in usub akad na yung babae dua usub amuin nagkasila sa karna sin Allah subhanahu wa ta'ala ijtama alay mapun sila karna sin Allah subhanahu wa ta'ala wa tafarraqa alay magbutas sila karna sin Allah subhanahu wa ta'ala doon naka nawapat na inabuhok atawa nagbutas sila maksud nagbutas sila karna sin Allah subhanahu wa ta'ala nambuk sa inyong mga katotay manguran pursa katot na new opportunity in yari kita nyo napupunpun ambuk na yun, makalamod na ko rin diyan, magkaw makapakamoy body mo, magkasila sa kamo, karna sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas ng pangatahan na diyan, mga katawtay manguran. Sampay, halawm sin sulga, mga katawtay manguran, in naratan yung nagbagay, bang halawm sulga na, puno in jumato. Pagkita nila sin kabagayan nila, way rin dito halawm sin sulga, pangasubo nila rito ay na fulan sadiqi ano na ikuan law niya bakay kuyat tulong sin dito adunya na kabaitaan na siya dito at tuwet to nakasudlaw ko lang mapinal ka jahannam mangayo siya pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin di masampurna in amuin kakuyagan niya rendi halom sulga sa hingga makapag-akad-akad sila atawa maranya magkakadakad magbalik in bakay niya ito unin jumato pagwaon sin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin bakay niya nakasud laong pala mapinal ka jahannam ikraman lahu karna pag ikram pag amuin pagmulya kanya ito sin bakay niya laong sin sulga na Allahu akbar mga kapatanawan makakuha din nga kuha naray din pagkita si mga kuwan si mga kafir halom sin nalka may ninyo na may taad to nakakuha at ikuan at tulong niya. May taad ama niya sahid atawa aun mga lasya niya nakasapaat kaniya atawa usyu na biyan nakasapaat kaniya baitaan na siya sa sin bakay niya amin na ngayon dua ayat to ya rab la yastakmilu laddata
ladzati fil jannah illa ma'ahu. Ya Tuhan ko di masampurna inamuin ka, uyakan ko rin di alam sulga, buat malaingkan, sarang siya yari makapagakat kami. Sa igwa yat Allah Akbar. Pagwaon niya tuloy nga pinalkan siya nam, pakaroon kanya. Ang kansa patawaran yung bagay niyo, ang mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa makakuha niyan sila, makasapaat kanyo, makatabang sila kanyo. At daw kiyamat. Tawagon niya ka po. Tawagon niya kang makatawag ng oran. Dahil nga sabi ito, dahil nga mga kuwan patumtumbihan, bangsaw pa, malongsin na karungugi natin. Hindi nyo ako kakita na longsin sulga, ando, lawakan nyo ako. Lawakan nyo ako, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, punda kita nyo longsin sulga. Narain di ay ni makatali na imaka kufar, amun falay salahul yaw mahahuna hamim. Haadlaw yaun, wayraun laun, wala sadiqin, wayroon bagay niya mga katawad ay manguran. Wayroon bagay niya, amuin tao kafir. Nabiat din para man sin Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga tao kat wayroon na makatabang kanila. Amuyat to in amuin, ika upat mga katawad ay manguran. Ini kalima, warajulun da'athu imra'atun, data mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Ang buong usog, piaabit siya sin babai barkanan. Ay babai atinya, kau amin barkanan. Pamili mataas. Yaunin amuin bangsa mataas. Wa jamal, damikian lingkatan mga katautay manghuran. Babai barkanan. Babai lingkatan. Alta. Bangsa. Family. Lingkat. Yato nakatan mga katautay manghuran. Dia yawag siya maginang siniyaram biya nasin zina mga katautay manghuran. Uno inakin niya, pakala inni akhafullah. Ya Tuhan, inakin niya bunal tuod, inaku mabuha ako pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alana Allahu minhum. Nang si mga ulama, hadis ini mga katautay manghuran, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, siyabot niya na in amuin sa taas-taas kahalan sin babae. Amo na barkanan pa, altaan pa, lingkatan pa. Natin niya bang inya tukya ka usan biyayan, eto nakatan, inni akhafullah. Bunal tinak mabuha pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na in mabas mababaran dito ato, in sarang di kita nyo matipo. Namahang na in mga biyat to. Amin magmapuni mga biya ini. Naday nga sabat ko sarang tuod, amin pagmabuha pa Allah subhanahu wa ta'ala. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Adlaw kiamat, parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, siyo in amuin, hinangsin pagmaksiyat, atawa nagjaruha ka din dia dunya, وَآثَرَ الْحَيَاةِ الدُّنْيا. Iwan piya amuin, piya labi niya in kabuhi dunya. Piya labi niya in kabuhi dunya. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Bunal tuod in apinal ka jannam amunin pagulaan niya. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Adapun isiyu in amuin kiya nagmabuka siya paamuin kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pa Allah subhanahu wa ta'ala hinang nindaakan yayon nindiangan. Wa nahan nafsa anil hawa. Sarta iya gahan niya. Yupo niya hawal nafsu niya. In ginhawaran niya ding hawal nafsu hiyaram. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Kunal tudin sulga amunin pagulaan niya. Aun din nga mga nakauna at mga katautay manghuran na nga subusi pambukalim. Laong sin mga nakauna to kissa biyayan. Laong niya baytay ko na kuya kaw alim bangin ako ini tao sulga ka atawa taunal ka. Laong sinalim yon nanya laong din nga mga parkala gaib. Way makaingat yan. Way makaingat. Sumakawa ini kabayta kulaw niya kay mo. Amin parban siya Allah subhanahu wa ta'ala. Lagon mo rin niya yung ginahawaran mo. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربي ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Nalagon mo, haunuin kahalan mo rin diya ini.
Pag nandito ka, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, dito kita nyo, amuin, piyo po, nagmabuhat pa Allah subhanahu wa ta'ala, piyo po, inawal nafsu, pahiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kaunong makataw tayo manghuran. Warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Ambo kusog nagsadak ka siya makataw tayo manghuran. Sin sadak ka, bagus, tiapok niya makataw tayo manghuran. Tiapok niya, buwa niya, sin amuin, kaalamuran sin ruya sum'ah, hatta la ta'lam, sehingga di kaingatan, sin amuin lawan niya, uno impyag na paka, sin amuin tuon niya. Nabiyan mga katotoy mga Quran, ikhlas ang pangatayan mo. Ikhlas mga katotoy mga Quran. Allah subhanahu wa ta'ala yung basayan. Sa aming tutungbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala, depende ka ikhlas mo. Sa kaulaw-ulan kita nyo ini, siwo kita nyo kata nagsambahayang, atau siwo kita nyo kata nagsadak ka. Sa yung pahala, tanyo tungbas, bukun siwo. May ta, ala qadari ikhlasihi. Doon harantan sin ka-ikhlas niya. Nabiyan. Nabiyan mga katotoy mga Quran. Kaya nga sa sarang tudini, in ikhlas, amin, patatap na pangatayan. Ini kapito mga katotoy mga Quran, warajulun dakarallah khaliyan. Inhambuok, usog, nakatumtum sa Allah subhanahu wa ta'ala, isa-isa niya. Wairuun, uno-uno, isa-isa niya yaon, hawak ko, isa-isa niya, fafadat sa'ayna. Namugod in luha, amatan niya. Nahipo atin niya, nahipo in kwansin kuwan. Buka yat ko yung Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil di ay ni mga kataw tayo mga Quran, laong sin mga ulama, in pito parkala ini, di ini, kakausan nila, mahinang, manbukon karna sinamin, li mukhalafatil hawa. Sabab sin amuin, fiyupuin hawal nafsu. Pahiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Fiyupu mga kataw tayo mga Quran, inhawal nafsu, Allahu Akbar. In Imam Adil, di niya tumahinang magpa-adil sa mga wala niya piyupuin hawal nafsu niya. Inamuin usog, tamik yan, biyato, di niya mahinang yan. Katanya to, di niya mapupu mga kataw tayo mahinang, mangbukon piyupuin hawal nafsu niya. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala, tugtuban tanyo rin dito mga kataw tayo mga Quran, jukupon tanyo, paamuin, dito tanyo na tugtuban, sugpatan tanyo rakman, susungon. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang pangasuwan niya mga katatay mga utang. Mugtub kita nyo ikaw upat kahalat si Manu si pagsuuksin amuin suka. Sumpatantan nyo. Paikalim. Una do siya, hingin ko, ano yung pagyanong niya sa pimin, bialaw niya tumindog da kumano ni suka, biya, ang dupa. Duwa yung sa tipagyanong 1 mile, medyo mataas pa to. Nang singgit ang katok, patukan, amuin, nagsusuok na kumanin amuin, suka. Na atin niya, Allah wa'lam, kaluaw na sa biyat to riwayat biyayan, atin niya biyat to insuok niya, kaibanan karungan ang ka-inches na adapon din dihay ni mga katawtay manghuran amuin yusal tanyo kitab iban sina atin niya amuin ni kiwan si mga ulama dahil nasabay dahil mga hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin gantaan mil mga katawtay manghuran hati niya uno kuwaning 1 mile mga katawtay manghuran inamuin 1 insyaAllah subhanahu wa ta'ala Allah wa'ala bang kaluan din sa mga amuin riwayat bet. Pagtaw natin sintaw sugon ang katok patukan. Masuog na kuman. Ko mga upper galasin biya pagkay mga dito. Biya din bang lo niya min babae iban sin usugi sa biya. Bukon sila magbam ang buok di na iban sina sa ang paglasa pagtay manghud. Bukon sa biya paglasa min mabayas siya. Unya to makasud ba ito. Makasud sab ini paglasay ni karna sin Allah subhanahu wa ta'ala siwo da usog iban babae usog iban usog babae iban usog mamanya to karna sin Allah subhanahu wa ta'ala paglasan niyo yan makasud kami at makatawtay mga sarap Nabiat si Rasul sallallahu alaihi wasallam mathalul mu'min
masalul mu'minin fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadil wahid in ishtaka minhu udwun tada'a lahu jasadul kullu sairul jasad bil hammi bil humma bisahari wal humma in amuin sa pantun sin amuin uso si mga barima na pagkasilasan nila pagulong-iulongin nila patiag nila biyan paglasan nila biyasin sa pantun sinambuk usbaran at pabila inambuk kin amuin tingian sin anggaw tabaran ini nabin sana kiyog doon na kan mga kiyogdan sin uno-uno na tadaa sa irul jasad mana in kahalan niya to mabi kaapi kaning katanya to amuin bis sahari wal humma sampai di na siya makatug hawak turumyon sampai mabot panon na siya hinglaon na siya nabi atin pagkasila sa mga katao tayo manguran atin niya bang biya sa pantun king ko ini mga na-repeat biyayan nakatanyan kan makananam sa makananam siya misan mga ipon atau ipon ko si makit katanya to kananam magbagting lang sing kita biyayan nabi ating kahalan simbar iman biating kahalan simbar iman ang buhok baranda ang pabiyaon biya duka ingay kahalan mga katao mga uran tabiya da kuman Wala pa. sarang biyat Sinayad taon ba? Allahu a'lam bissawab Sapat ko ng buhok ba? ang ba mga pangasuon ni mga katao mga uran mayroon na pangasuon Yan ang pangaso nila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks. Hindi ko pa.